Nzianmei nunc guayna tei Ravguangc zanc khou ruina riulou e, khatni thuanc ku e. Guang a, Ravguangc tuang lat kadam lan cham khang guang mak guay tei kaluaina Ravguangc zanc khou rui thuanc ku e. Heikumna sei hei ni aniu mata khat James tuang latrik khou ruina series kaneimei swna kumna aniu takai khang sw puni. Aniu maansei kathuicna ta lamluiloumei sw puni tho. Takamei hapta khou ta aniu rui thay e. Puat khat khou ruina padeih khou tei aniu zauc kei kan e. Hei kiu thu, aniu khou ryanra tingduangmei, tingchanmei, heikum e thei, ntau hei, rih hei, tanna guang pwkhou, aniu hei neihloumei chwn kazauhna riulou o, akhatni apuan o. Kalam kiu thu mi ta ruina aniu khang akhang ngammei sw puni. Kumna akhang ngam mak lungc kan ni thei, aniu khang bumaengh tuang panty khou mpeyna kha min kamei tuang, ntip kamei tuang, khatni Ravguangc tuang kheiliak luailuina, heikumhmei ta Ravguangc hym khang aniu tindauhna, kumhmei tei Ravguangc tuang simrui tuang taanv khou aniu mapung phana ta ngam puni. Heikumna aniu khang gay ta rana de. Heikumhmei zaeng khou neihla zaeng gaymei chwn ta rui naina riu o, khatni apuan o, khatni ngam khang sw o twna heikumna salou kamei ta aniu kathay kan the. Heikumna kaluaina Ravguangc lat ruina heikumna salou e. Nangniw khou tingduangmei ryanramei ganv guang pwkhou, ningting, atuang ningting nangniw khang kage nai the thu, nai o, tiilou puni twna heikumna salou e. Heikumna tau hei ningting twmei kiu, Ravguangc tuang ningting twmei kiu tabui si cho twmei ta aniu ta khatna kha kumna zauc khou, Ravguangc tuang ningting le aniu tuang kandih khou tuang ningting e thu bai e. Heikumna Ravguangc ruina aniu tuang kandih tuang ningting tei kamei ruina kage mak ge twna samei tuang ni ramh mak ge. Kangguay kandih tuang ningting, aniu ruina kathayna, karamna, college ta lana, training ta lana, kathayna, aniu hei ningting hei lou guang khang kage nai e. Tiki kandih tuang ningting hei zu kathay guang bam sini, watmei nai e. Hei khou kiu thu tukumh bo tiki nchumhmei tei tabui cho, nchumhmei khou atuang ningting hei tabui khou piulou nina twmei tei aniu khou tei guang tang makmei nai e. Hei khou the, Ravguangc tuang ningting kage naimei khang, aniu rui ntaanv lana kathay karay guangloumei tuang ningting tei tukumhmei khou, nchumhmei khou, tukumhmei ta piulou ni cho twna chaeng zaylou nimei ningting e thu Ravguangc tuang ningting the. Hei ta the, heikumna Ravguangc tuang ningting ni kage nai, kandih tuang ningting ni kage nai. Gaanvsaekc ruina thu kumna ni sa bammei ni nai, kakhatna ni bam gaymei nai, Ravguangc tuang ningting nai ta luai the, college training ta ta bam sini the, urai bam sini the, kathay ta bam khang sini the twna ni sa bammei. Ravguangc tuang ningting thu zaylou khang na de. Ravguangc thu aniu tuang khalou khang na de. Taanv thu aniu ruina taanv pat khang de. Aniu ruina taanv patmei tuang taanv tang tei Ravguangc ruina tuang khalou khang de. Katuang ningting ta ruina aniu khang zay, nchumhmei khou tei zaylou khang. Tukumhmei thei kandih khou nang ruina kathay guangloumei tuang ningting ta piu nina twmei tei Ravguangc tuang ningting ruina silou ngam e. Heikumna Ravguangc tuang ningting ni kage nai de. Heikumna kandih tuang ningting hei ni kage nai, kanei hei tadauh khang kage nai e twmei tei kumna salou ni the rey li mak khou. Heikumna Ravguangc rui sa e, thowkumhmei ruina ningting, atuang ningting kahawna, kage naina, naimei guayna khang thu, ai nzauhmei tuang khat si maekna tiilou puni de twna kumna kalat khou kumna salou e. Sang sang e Ravguangc thu aniu ta nzian e. Aniu ruina ryanra tingduangmei, tingchanmei azu guay ni tei ngam guang kamei ta kahaw e. Heikum tina kamei ruina thowkumhmei akhang, akhou nai ta tu tii puni de twna kumna sa e. Tiki thu aniu ruina khou ni taanv dat khang aniu tuang thau khat nai e. Hei kiu thu, nangniw ruina atuang ningting kahawna naimei ganv khou khat sini lwmsi makna nai o. Nangniw tuang lungning hei pat pat gu gumei tuang, guli gulaengmei tuang sw makna, lwm kak kanga nai thei tiilou puni. Tiki thu nangniw tuang lungning hei pat pat gu guna lwmsi tei thu ai khat sini taw lak e twna sa e. Hei kiu thu kumna kakhan e. Lwmsimei twmei tabui sini twna ai kumna kakhanna bam tuang e. Kalam kiu thu maanseimei guayna hei Ravguangc khou lwmmei ni the, lwm makmei ni the, reverend, doctor, pastor, deacon, ta rey kamei tuang amu azu guay hei ni lwmsimei twmei hu nai kan da. Kiu kamei ruina lwmsimei maekna lwm o twna sa bammei hei tabui cho twna ai kumna kakhatna kumna Ravguangc le twna alamna meditate swna bam khwan e. Hei khou hei Ravguangc ruina saloumei tuang lwmsimei maeng a twmei thu kata khat si lwmsimei tuang maeng a. Ravguangc tu ngam pary rimei Ravguangc de, thang ngam pary rimei, katuang ningting akhou nai de ta ram guay nthuih pan the twmei ta naina lwm kak khang a nai o. Heikummei ta thu ai suai mak nga tiilou puni de twna heikumna salou e. Ara kakhan e. Kum twna khang aniu hei thu Ravguangc tuang zaeng, heikummei ta Ravguangc tuang suaihiam phang mak nga lungc mak gaymei hei thu Ravguangc khou ni nai ti mak. Heikummei ta naina nai khou sini lwmsina, tiilou pun dei chu, tiichanglou pun dei chu, ngam pun dei chu twmei tuang mi lungning hei pat pat khou kummei tuang lwmsimei tuang kazauhna naina nai khou sini nai twna aniu hei Ravguangc tuang zaeng kummei ta suaihiam hei maeng a lungc mak gay tu ni twna ni kumna ningtow e. Heikumna sa kum kumna lwmsimei twmei hei ai minna kathayna meditate sw de the thay ni e. Kala sam kumna lwmsimei twmei tu mei guayna khou na ngam de ki, ta kamei amu, heikummei ta priest, doctorate, heikummei ta reverend, pastor, deacon si lwmsi maansei mei guayna lwmsi ngam de ki, kahaw khou na ruina ntaw ngana lwmsimei tuang rik hei, lwmsimei tuang laina hei mei guayna khou na bam hei ki, Ravguangc ruina lwmsimei, lwmsimei twmei hei tabui chu ni twna heikumna kakhan e. Kakhan tiki lwmsimei hei aniu khang si hak bu di hina twna kakhan tiki heikumna e. Lwmsimei hei nguay pansai kan thu kaniw tuang lwmmei panty khou phay suimei azuh guang e lwmsi twna. Heikummei ta lwmsimei hei ni khan ra khang mak e, kalam ta lwmsimei hei ruina aniu tuang lwmmei panty hei ni swn tiplou datmei tuang ni nai da ra e. Aniu ruina thay e, lwmsimei twmei sa kum mei guayna khou nai. Ravguangc ta lwmsimei nai, karana kapumc ta lwmsimei nai, meic baihmei ruina saloumei ta lwmsimei nai, pansai tu rammei mei guayna ta lwmsi ngam pary ruina bam gaymei ni nai. Heikumna ntaw hei sa kum kumna lwmsimei twmei hei aniu tuang lwmmei panty khou phay suimei ni guang e. Heiku tu tukum tina ti thu, Ravguangc ta thu aniu ta puipui si lwmsi nuh mak khe. Ravguangc ta thu lwmsi kan e tu thu aniu khang phay suimei guang pan the. Phay suimei guangmei na ram nga kamei ruina aniu tuang ravsuai khat si daw lak ge na sa e. Hei ta the, aniu tuang, aniu khang simei, lwmsimei, simei twmei kiu Ravguangc ta lwmsi kan e tu thu aniu panty khang, aniu khang gaymei tuang khat si guang tuang khe, simei rana riu pan the. Ki lwmsimei twmei hei aniu tuang panty hei ni, aniu tuang lwmmei panty hei ni swn tiplou e twmei bauh khe thu, how howmei chu chumei ta, o kumna hei ni twna kazar matara khang ni hei ta tu mbaumei swn da di e. Lwmsimei hei ni kage nai de. Ai ruina kandih khou maheilou sing kathay guanglou kamei hei, tukumhmei khou, chumhmei khou piu ni na twna, hei khou piu ni ni kumna twmei tuang lwmsimei ta pa khang kage nai de. Lang ke ai akhou ai, ryanra kai the, akhou laina simei guang the. RIMS ta khou ni, JNIMS ni ta nuh e. Heikumhmei tu kandih tuang mahei kumhmei ta, ningting khou ruina Delhi ni gu nuh e tu e, Guwahati ni gu nuh e tu e. Ki thu lwmsi ngam pary, tabui tu akhang gay liang puni, tabui han ta rui ta akhang gay puni ba, twmei tuang lwmsimei ta hei nai khang kage nai. Heikumna kandih tuang ningting khou ruina lwmsina heikumna bammei ganv khou Ravguangc tuang ningting ta kage nai the. Ravguangc le, ntaw e RIMS ni tarou twmei nai, JNIMS tarou twmei nai, Guwahati, Delhi twmei nai, tha dam khe tabui tarou gay puni cho. Nang tuang ningting ta ti o. Nang tuang ningting ta ruina ata chaeng zaylou tho twna aniu heikumna kalum khang kage nai. Heikumna zaeng khou kandih khou lukmei ganv khou lwmsimei twmei hei ni aniu tuang lwmmei tuang swn tiploumei tuang ge ni nai e twmei ta kum salou ni e. Sa kum kumna kahawna khou ruina lwmsimei twmei hei Eden Garden khou ruina kahaw kum tuang the. Adam kanei Eve, Ravguangc ruina salou e, Genesis 3 ta nangniw kaganv nai ta paulou pu o. Kumna Ravguangc ruina sa e, nangniw ningtha swna tuni nimei tingthay ta tu o ke kachung khou naimei tuang bang khou tu thu tu riu, kalam kiu thu hei ta ruina theihmei ariu puni e twna salou kan the. Hei khou tei nthiammeipu ruina guang the. Nthiampu rui guang rui, nangniw tuang Ravguangc rui tabui sw sa, takumhmei na salou e a, tu riuna salou puna. O, kiu kum puni na, thei puni. Nui kani. Hei ta thu nangniw ta hei ti nzianna damclou tiki, takumhna Ravguangc rui nangniw ta theihmei chaeng zaylou ni cho. Ravguangc rui tu riu twna sa bammei bauh kiu thu, nangniw mik rak puni twna, khatni nangniw tuang ningting hei mbu ni twna, Ravguangc ruina tu riu tu tuang de, tu ti se. Heikumna nthiampu ruina kum salou rap tu thu ntaw Eve khou hei kalungning kanei pat kan the. katuang wakhan kanei pat kan the. Ntaw hei kandih tuang ningting khou kasaeng kanei pat the, hih kanei nai the. Tabui khou tuang ni, kum ni thow latlou ni, akhat rui na thei puni tu, akhat rui ningting puni tu, tabui kum ni na kanei nai the. Hei khou ta the, Eve rui na Ravguangc tuang ningting kage nam guay nai o twmei ta kamei rui na chuna thayna Poubauhmei le, hih kanei nai the, kasaeng kanei the, alungning kanei nai the, wakhan kanei nai the, tabui ta rui nchumhmei cho zaylou o twna than bam khwan ni the thu, Ravguangc tuang ningting rui na kata nchumhmei khou zaylou ni tuang. Tiki thu Eve hei heikum khe. Eve rui na Ravguangc tuang ningting ta lou mak nga, karana tuang ningting khou ta rui na heikumna nthiammeipu rui na samei ta nchumh khwan the. Tingthay hei kalun gay the, tu gay ni kum the twna kamei hei tu the, tu rui na kamei rui na Adam khatni kumna tiilou kamei ta aniu thay the. Heikumna hei tuang pary khou rui, hei tuang luan ri khou rui na aniu rui na thaymei twmei thu, lwmsimei tuang rik, heikumhmei ta lwmsimei tuang thu hei nrauloumei hei nthiammeipu rui the. Tiki thu nthiammeipu khou ramh guayna aniu hei blame sw dat khang mak e, aniu khou ramh tingduangmei tabui guang ra ta nthiammeipu khou rana khamlou khang sw e. Hei kiu thu kum bo, nthiampu rui na thu guay kachaeng akhat haplou ta tuang e, wakhan akhat kathiak khat haplou da re. Tiki thu nthiammeipu Seitaan si rui na thu, Eve ta kaguang rui katuna chui chui tu rui ni the, nang khang khaeng puni the na, hei nang tu ta ningting puni the, hei tu ta thu nang khang nang mik rap pat pun the na, nang phu rui sw mak e. Nchumhna kha, tu ta thu nang mik rap pat pun the, ningting puni na saloumei na de. Ultimately, choice aniu nai khanung sa kam tu kumna ningthau tiilou tei. Heikumna nang rui tu ni ni tu zi ni nang khou rui aniu khou rui nai ta tu tuang de. Ravguangc rui ni aniu ta nang phu sw mak e. Tu re tw mak ganv khou ta, Eve rui na hei tuang tingthay ta dunc he na, dunc ra kha, kabangc khou electric shock swna dunc mak khang swmei tuang hei sw kam mak e. Eve rui na ning pat patmei tei, heikumna ning pat kan de. Hei tu rui dinhmei thu, Ravguangc rui na ni aniu ta nang phu sw mak e, nthiammeipu rui ni kangam mak e aniu ta nang phu sw khang. Ngam twmei thu nang khou akhou nai tuang de. Ravguangc rui na saloumei khatni nthiammei rui saloumei ta tabui ta nang ta ni cho, tabui ta piu ni cho twmei nang khou ningthau nai. Hei tei, Eve rui na thu, karana katuang ningthau, katuang kandih tuang chwn, kandih tuang ningting tei, khou na kha nganglouna, Ravguangc tuang ningting tei nganglou mak nga, taanv khou ta rui na paap gu lana theihmei ariu kan e. Heikum twna taw nganvna aniu hei theihmei hei meic guayna khou patna ariuna bammei tuang e twmei heikumna salou ni the. Heikumna gaanvsaekc e thu lwmsimei twmei hei Ravguangc rui na kaniw tuang ravsuai hei dawlouna tiilou ram kang khou suaihiam ta lwmsi datmei ni na hei e. Hei kiu thu nangniw rui na Luk pandu khat tei, Luk tuang pandu khat tei pou tiu thay puni. Zechariah twmeipu hei ganv thau si the, amuh e, Ravguangc theilayna, Ravguangc tuang lat hei kathayna, Ravguangc tuang zianna, Ravguangc tuang simrui swna bampu e. Kamei le kanow hei karavpou ganv thei hak kei the. Kanei khang watmei twmei khou nawmei khe. Naw tiguang ti makmei thu kanei hei karavpou karavpei bam sini Ravguangc khou, Poubauhmei le, nuh ti thu naw pou khatna thu tiilou o twna huayney kan the. Huayney mak ganv khou ta Ravguangc rui na dawlou the. Dawlouna, e, gay the, nang tuang ravsuai ta ai dawlou the, heikumna nang nei khou naw pou puan puni, heikumna nang nei naw pou ti hei John the Baptist twna phuaklou thu de twna sa rap tuang kang khou, hei Zechariah tu angak di e. Hei nuh di now, guang tang pun di now, uai pun di now. Hei kiu guang tang pun de kum, naw kim phang ra puni de twm kiu ai kumna thay na twna, tau hei angel, heikum ta Bumaengh Nthanmei Gabriel ta kamei hei agi dana lwmsina sw dat kan e. Hei khou tei Ravguangc rui na, nang naw puan mak san, lat khat sin nang muang khou rui na sa pat dat mak kan diu, nang lat sa thay mak na bam kan di tho twmei tuang syang hei tiilou kan e. Hei ta the, aniu hei Ravguangc khou neina tiilou e tei thu, aniu hei lwmsimei tuang maengna, neihloumei le kazauhna thuanc kuna aniu hei piu ta khang kage nai ning e twmei ta kumna salou ni e. Lwmsimei twmei hei Mary khou ni pat kan de. Jisu Khrista ta puanloumeipui kahak hei ni pat kan e. Hei kiu thu kum bo tiki Joseph le kanei hei nowkaw nowlou nimei tuang now sa lou tang, ramh guayna luailou tang rap tu khang Bumaengh rui na guang sa kan e Mary khou. Mary le, nang hei nang nac mpouh khat puan pan the tu khou. Mary hei angak tu, hei, heikumhmei tuang zauc ni nai de na. Kumna puan ni na, ai ngaymei khat ta si ai ariulou mak ke. Heikumhmei tuang ngaymei ta ariu mak ngauna puan nimei thu, khat chi kakhat hung tangmei cho kumhmei tuang, twna Mary sa kan e. Hei khou ta sa da kum kumna Gabriel, Bumaengh Nthanmei Gabriel tw rui na sa da kan e. O, Mary le, bum maansei rui rap mak sini, Bumaengh Nthanmei rui na nang bung khou mpouhlouna nang hei ngauna phungc puni. Heikumna mpouh pumc pary ta kazanc Jisu twna nangniw, nang rui na phuaklou ni thi de twna. Heikumna saloumei ganv khou ta kamei hei, o, kum kum dai. Tiki thu, heikumhmei zauc hei chu zamei cho, pat zamei cho kandih khou, twna kamei lwmsi dat mui kandih e. Hei ganv khou ta kum bo tiki, nang swan rey, Elizabeth twmei pui tei, nang thay thay ma, o, thay hei karopei tei. O, hei karopei pui tei tau hei kapumc reyna bam the. Bu charuk the kamei na phungna bam damei, twna sa rap twna khou angak the. O, kum chang tina. Nguay Ravguangc khou thu ngammei, ngam makmei tuang khat si mak e. Ravguangc thu ngam parimei Ravguangc de twna sa rap tu kang khou Mary rui na, o, kum ning e, Ravguangc khou thu khat sini ngam makmei mak ning e. Ravguangc rui na heikum puni tw thu kamei rui ningmei di cho, kamei rui na gay puni de tw thu kamei rui ningmei di cho, ai lwm the twna Mary thu lwm kak khang lwm dat kan e. How ta suaihiam gayna phang dat kan e. Hei kumna Elizabeth le Zechariah thu tiiloumei tuang suaihiam ta sini lwmsi dat. Hei tu kumna maansei guay hei Ravguangc rui na tiiloumei tuang suaihiam ta sini aniu lwmsina lwm mak ge e. Nzianmei guay le, Ravguangc rui na nangniw atuang ningting kagena nai tei thu tii puni de, tiki thu lwmmei le kazauhna, lungning pat pat gu gumei tuang maeng a nai o twmei tei thu Ravguangc ta lwmsina nai riu tw tuang the. Ravguangc ta lwmsi kan e tei thu, Ravguangc tuang pumtan tei tii cham kailou kan e tei thu, Ravguangc ti hei aniu rui na ning pat ning gulou kan e tei thu, aniu tuang ravsuai si daw ni tuang ram ge twna salou e. Ke lwmsimei twmei thu aniu khang simei khang rana khalou nuh e, lwmsimei hei ni kage nai e. Kandih khou ma heilou sing cham guang kamei guay na rui aniu khou nchumhmei saeng khou zaylou ngam mak ge, Ravguangc tuang ningting na rui na zaylou ngam e. Heikumhmei zaeng khou rui na Mary rui na lwm lana Ravguangc tuang pumtan khou lwmna tagu kamei kumna aniu nai khou tiilou pu tei lwmna thuanc kuna lungc khou. Eve le ta hei Zechariah, Elizabeth kaniw rui na lwmsina bammei khou ta aniu lwmmei thu aniu tuang lwmmei tuang panty khou phay suimei guang puni twmei ta kumna salou ni the. Lwmmei padikmei pui, lwmmei khou padikmei pu swna lungc bam kan di tho. Aniu rui na ariu ta masan Ravguangc rui lamluiloumei sw kan di tho. Amen.